Chu mi thase chun agamlenna a sakap ji khu agou ji poi ti chu kisun ponte. Langa eiho pa Heiseina chu Bible a vang hung kisun inte. Ama khu English a kona kile to direct ham vang chu kihe deh pon cha kisun inte. Eipao a hiche a asanpa, aluipa, ichoipa bou khun hiti chun kisun poi. Ipi jong le ken simdoh ing kating. Mi thase chun agamlenna a akap sa khu agou ngai pon, ahivangin mi gunchu pa vang chun hiche a kon chun gou tamtah akisemdoh ji e, ati. Hiche ivet le hiche thusei hi ken jong kahin gel, kahin gel jengin. 2010 ham, 15 ham a kon chun hiche topic hi, hiche thu, hiche proverb hi, thuchih hi kagel in. Mi thase in agamlenna a sakap hi agou ngai poi ti ipi kisei nam ti hi kong kagel, kagel jengin, meaning jong kahol lele jengin. Kamudoh dungjuia chun, ating le Pathen lhacha hon aseinauva chu, hitin asei uvin, alenauva chun. Eipao a chu mi thase chun aneh ding kimu jou poi tia kisun chu aluipa chun. Ahivang English pao a translation dihtah pa ahoi vet na hile, mi thase in agamlenna a sakap khu agou ngai poi ati. Ipi kisei nam iti ahile, gamlen khu anom e. Upa gamleng ho, gollhang gamleng ho, kapa jong gamleng hat mi ahin. Gamleng hat hon ahen. Gamleng hi anom anom chu. Ahivangin mi thase khun gamlenna sa ahin kap, Pathen lungsetna, Pathen in phatthei aboh a, sa ahin kap kha tah jongle, ahin palhung nana in, kigo vo, ahiloule, kisem vo, ti ham khat. Aman asem nom pon, alel, achol lheh tah jeh a chu sem ngap chu talou vai tah chu akoi, akoi mun ji, ati. Avang chu mi jen ngai vang chun, hiche lel lheh jongle hahsa tah a akap a Pathen phatthei abohna sa chu ahin kipoh lhungin, phat chan agouvin, phat chan asung akhoin, phat chan asemin akihah konin, hiche a kon chun gou tamtah ajoh in, neh le chah, sil le chen, ahilou le insunga dinga phatchom tamtah hi agong tuh e, ati ne. Ahivanga mi thase vang chun hitobang chu abol poi. Achol behseh jeh chun, ahin poh lhung nana chu, hitin amo koiyin, abang kom chu amun mangin, abangin akilah uvin, ama chun hiche a kon gou chu sum le pai mu bena anei tapoi. Achol man chu aum tapon, ti ne. Hiche hi vena hile, ipi dinga kasei ham tile, mihem hinkho a jong hi, mihem hi, ihung pen a pat a, kho hetthei a pat a hi, Pathen in toh ding hi eipeh soh kei. Toh ding. Toh neilou chu naosen chapang kho helou ho bou ahi. Nursery hung kai a pat a hi chapang hi homework anei pan tan. Ating le, ahung class asan dungjuia chu atoh ding hi, alekha sim ding hi, assignment ho hi tamcheh, tamcheh. Minu mipa jong toh ding abon cheh a Pathen in eingansesah soh kei ve. Hia hi, Pathen in eiphatthei bohna nute a dinga, nupa a dinga chate hi igou lupen ahi. Amaho hi khonung a dinga, khonung khompi, houbung a dinga jong khosung a dinga khompi ahin, amaho hi phatcha Pathen dungjuia, Pathen ginna lampi a ipuihoi khu eiho toh ding thupi pen. Ating le, chate a dinga, school kai ho a dinga jong, inu ipan nursery a pat a, ikho hetthei masang a pat a, insin a, ikho hetthei class 8, 9 in pha a, ei le ei kiham bol thei a pat a khu, eiman, BA kahepon, MA kahepoi, hichan geiya, aleh gei kho khel a, lolhinna gasimdoh pa ho, hichu khu jet ngaina, gunchuna. Asakap, ago a, hiche a kona chu sum, aso tah a asei a, tong lhung kei pa, petsahna ahi. Ken kaneo jep lai chun hitin kasei jin, kapenthah nung chu hijongle. School ikai uva, necktie ki-o uva, uniform kivon uva, khonung tengle, jukham ikiso uva hile, mi chavai pen ahiuve, tin kasei nom in. Student ho hi. Alim tho maimai ahiuve. Nikhat tengle ilekha sim hi, inu ipa, iji icha in aga aneh lou uva le. Hitia, asakap, gou min lou pa tabang bang chu ahi diu. Ajeh nu pet pa te, ibon cheh keiva Pathen in toh ding khat cheh eipeh u hin, alhom pen a khat cheh eipeh u hin, hiche chu tong molso louva, gou louva, ahilou le munsah den a, athan chuh louva, imunsah uva le chu Pathen in phat khat le eibet diu ahi. Ajeh nang le kei jong, Toh tamtah um jongle, Pathen in einganse nau thupi tah chu, tongmolso dingin kigo te ti chu kasei nom in. Akimbol anga hai hilou ding. Kongvang isah tengle, kisah in ahoi lheh in, ahivanga geilhena semlou khu ahoi, kitup thei pon na, geilhe hi ve na. Kongvang sa ho, beng sa ho, potsa sa ho ve leu chun, ageilhe tengle bou, achaina um ahi. Chang hoi jong hoi thei ahi. Tabang bang chu ahi. Hiche hi tahsa langa chu kaga sei hijongle, lhagao lama jong Matthew bung 25 chang 40 a pat a chang achaina kivet na hile, talent hoppeh te thusim khu. Mi khat pa chu talent nga apeh in, khat chu talent ni apeh in, khat chu talent khat seh seh apeh in. Adalhan gam chom a che tan, ahung kile lang hin, aban ban in, ijat jat navei kana uvem tin adong in ahile, nga mu pa chun Pakai, nga neipeh hin nga mama kana vei kane, ati ahile, sohpha tahsan um, ati. Abana ni pa jong chun, ni ma ana vei kan kit in apachat in. Ahivang athum chan pa chun ipi asei em tile, Pakai, kapu nang hi mi kikhel tah nahin, natuna louva na-at ji e. Hichu nakhoh dan, nalungkhoh dan kahe in, nei thilpeh talent chu hilou, hikoma um e, ati. Kana vui mangin tun nakoma um e tin apen. Soh gilou soh thase, atin aphoh in. Atengle anei khamkham jong lahpeh uvin lang atam neipa chu pebe tauvin ati. Soh phalou kahi e, mi kikhel tah kahi nahet chula, ipi dinga hiche chu navui ham? Vui louvin bank a nakoi le chun, sumkholna in a nakoi le chun, atong jong interest jong kimu ta dinga, tin asei in. Hiche ivet na hile, Pathen natoh hi na, ipengthah nikho a pat a Pathen in toh ding hi boncha kei, tahsa langa pa chu chom a koi ta diu tin, lhagao langa pa chu toh ding khat cheh hi eipeh u Pathen in. Hiche a, nga mu pan jong avei kan, ni mu pan jong avei kan, khat mu pan vang avei kan talou. Hia chu Pakai pan aphoh in, navui mang sanga chu, hiche sum chu bank a ahiloule sumkhol in a nakoi tale chun atong interest kimu ta dinga, soh gilou ti apam a anodoh tai. Hiche a ivet na hile Pathen natoh hi, Pathen in eipeh khamkham a, atam neipan jong atam vei kan ding, lhom neipan jong lhom vei kan ding ti ivetsah le, nang jong chu Bible College nache lou maithei, kei jong Bible College kache lou maithei, ahivanga kahet khamkham, ka capacity dungjuiya, ka inchan dungjuiya chu Pathen toh ding hi, lhagao mangthai man dinga hi, einganse soh kei, youth, nungah gollhang jong kei, nungah gollhang kahi bouve, ti ding umlou. Minu mipa jong kei vang, lekha hung kathem poi, kho hung kaja thei poi, ti ding umlou. Khat cheh a eima eima ithei toh ma hi Pathen in eipeh u. Hitia iphun uva, hiche khat neipeh hin kana vui e, mi kikhel hi ti kahet jeh in tia, kilepna ding ihol uva ahile, Pakai chu ingailut lou nau. Pakai angailut lou jeh a sama chun kilepna ding ahol. Pakai angailut lou jeh a chu phunna ding ahol hin, phunna ding ahol chu adihtah Pakai ngailut lou chu pengthahna kisuh lou. Pathen a dinga toh ding a kisei tengle phunna ding nanei ngei ngei ahile, hiche a kakikhol phat angai. Kipah tah a toh ding ahin, ni a kona li. Nangin natahsan ni a chu, nang jal a mi khat in ahin tahsan ahile, natahsan, nangin Pathen thu naseipeh pa chun, mi ni a kaseipeh kei le houbung sung uva hi, khat na kona ni, ni a kona li, multiply ti ding ahi na. Ahivang avui mang pa koma chun, nangin tong hijongle chun, kasum chu akoina dol in koi le chun interest kal ding ahi ati. Nangin tong hijongle chun, hiche kakin hi nang toh lou jeh a lhasam lou ding ahi. Kanatoh hi, kalenggam natoh hi nang kipei lou jeh a, nang jao lou jeh a, kalenggam na hi machal mo ding ahipoi ti na in kala. Houbung mipite jouse, Pathen in toh ding eipeh ho hi, hatah a itoh diu ti kahin tilkhou nom in. Eiho houbung deacon board ho jong, atengle nute jong, nungah gol ho jong, kavet na hile, lungthim tah a kasei hin, kakipapi lheh jengin, maicham lamkai teni jong, Pathen in eihin pui galkai uvin tukum hi, kum hung lhung kit ta. Amichang cheh a, kipa thu kisei jou hijongle, kalungthim tah in kagel in, i houbung a Pathen eivil uve, kati nom in. Lasim pan, Pathen vil lou ihi pou, Pathen vil lou ichang pouve iti, Pathen eivil pouve iti dem, ti. Akham kham in Pathen in phatthei eiboh uvin, jingkah a jong, nilhah a jong hoina taona o aging jingin, ihat cheh cheh uvin. Iti sei ding ham. Ihing uve tin kasei nom in. Kei jong Pathen thu kiseina ahin, kakam akibel pon, atengle asei dan jong kathem pon. Kakigot tengle kei joh kapachom in, kaphatchompi hoi nou kong kaseidoh thei pon. Hijongle, najah kham kham u nakhohsah uvin. Kum hung ilhung tauvin, naphatchompi diu jong kakinem in. Akisei dan chu, kibal lheng lhung jeng hin, kei jong kakihe na. Hijongle, nute ho, pate ho, bung lamkai jouse jong, Pathen in eichoh hing uvin, eisuhal uvin, kakipah lheh jeng in ahi. Ti chu kahin tilkhou nom hin tin, idam uva, Pathen phat pha eipeh uva ahile, tukum a sanga, hatah a itoh be diu ti hi, kahin tilkhou nom uvin. Proverb ma isimdoh bang uva chu. Toh molso dingin kigo te. Chutengle veikan, talent veikan teitei dingin kigo te, ti hi kasei nom in. Eiho jal a, eiho S Khomunum houbung te jal a, ivel dunga um mi tamtah in, o, S Khomunum te chu hitobang ahiuve o, thangset um uve. Amaho jal in kihambol te ti, tia min eivet jui thei diu chu, ha, del in del u te ti kasei nom in. Pathen in athuhing avel in kon ken phatthei boh pi tauhen, kakipah keima phat man a chun tante.